tráeme un par de motos para acá para yo ponerlas aquí a consignación o te las pago, eso vale poquito. Y yo te las voy vendiendo aquí, le voy dando promoción y te las voy vendiendo. Oye, dale, te llevo. Oye, tráeme la modelo esa también. No es tu mujer ni nada, ¿no? Nada, papá. ¿Cómo estamos? ¿Todo bien? Todo está bien. Máquina. Hay que darle duro, viejo, hay que darle duro a las redes. Pero yo estoy seguro que tú me las traes para acá y yo te voy vendiendo motos ahí. En lo que ahora mismo yo estoy en live, voy dándole, la tengo para aquí, bien cuidadita y ya. Así que, ay, ¿no oíste? Y le damos. Pásame la dirección, te llevo 4 o 5 horas en un rato.